Bonswar zot tou e byenveni pour nou dernyen bilten pour sa lannen 2024. Nou a konmans toudswit avek bann gran tit. Bann pwen prensipal ki pe domin bilten tanto. Dan son mesaz alokazyon nouvo lannen 2025, Prezidan Wavel Ramkalawan in remersye tou dimoun ki'n travay pour fer Sesel bouze e in osi remersye bann ki'n pran zot retret pour zot kontribisyon pour anmenn Sesel kot i ete ozordi. In osi annan mesaz meyer ve pour sa nouvo lannen, sorti kot bann parti politik e osi kot konsey ki regroup diferan denominasyon relizye. Osi dan bilten tanto, Minister Lasante pe demann manm piblik pour pran prekosyon pandan sa peryod lapli pour anpese ki zot ganny enfekte avek bann maladi ki transmet par moustik. En nouvo pozisyon Depite Sef Lafors Defans in ganny kree dan Lafors Defans Sesel e se Brigadye Zeneral Jean Attala ki pou okip sa rol. Bilten an detay aprezan. Ankor dan detrwa erdtan Sesel pou akey lannen 2025, Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan in swet tou Seselwa isi e osi aletranze en bonn ane, boner, lasante e osi prosperite. Dan son mesaz, Prezidan Ramkalawan in remersye tou dimoun ki'n travay pour fer Sesel bouze e in osi remersye bann ki'n pran retret pour zot kontribisyon pour anmenn Sesel kot i ete ozordi. Pour lannen 2025, Prezidan i swete ki sak dimoun i rod sa ki meyer pour zot menm, pour zot fanmir e pour pei. An 2025, mon priye ki sakenn ant nou i aret kree bann prizon pour nou menm. Savedir, annou rod sa ki bon pour nou menm, pour nou fanmir, pour nou zanfan, pour nou kominote e pour nou pei. Sorti dan ladiksyon vis ki fer nou vin lesklav e bann prizonnyen, me pli pir, ki fer bann ki otour nou osi vin prizonnyen e viv dan soufrans. Annou sorti dan ladiksyon drog ek lalkol, dan ladiksyon kazino, dan ladiksyon kriminalite, dan ladiksyon rann lavi lezot fermal, dan ladiksyon viv an deor lalwa. Annou vin bann sitwayen ki respekte nou prosen e realize ki sak drwa ki nou annan i swiv avek responsabilite. Legzanp pli senp ki mon ava servi, se pour nou mazinen ki i nou drwa al lo lans pour fer piknik. Me i nou responsabilite pour retourn ek tou nou salte se nou. Rezilta, nou pei pou prop. I nou drwa zwe nou lanmizik e enjoy, me i nou responsabilite pour pran konsiderasyon pour nou vwazen ki pe etidye, ki malad, ki an dey, ki bezwen lev granmaten pour li al travay. Rezilta, nou pou viv an bon vwazinaz dan lazwa. Alor, briz bann prizon e vin bann Seselwa ki montre respe e ganny respe an retour. Lavi napa bouton rewind. I napa en reverse gear oubyen bouton delete. Me selman, lavi i toultan donn nou en dezyenm oubyen menm plizyer sans. Servi zot byen e an 2025, akonpli nou rev personnel, ranforsi nou fanmir, nou kominote ek nou pei. Annou kree en monn meyer kot lape, lazwa ek sourir i akeyir nou sak zour. Mon swet tou Seselwa ki viv Sesel e aletranze prosperite, boner, lasante e lasazes. Ki lalimyer Bondye Toupwisan i rankontre nou kot laport 2025 e akonpanny nou sak zour e a sak moman. Ki Bondye Toupwisan i beni nou zoli Sesel e ki i beni tou Seselwa. Bonn ane 2025. Wishing you a blessed and prosperous 2025. Bonne et heureuse année 2025. In osi annan mesaz lannen sorti kot de parti politik, sa i parti United Seychelles, US, ek parti Lalyans Nasyonal Sesel, SNAP. Prezidan parti US, Dokter Patrick Herminie, i dir dan son mesaz ki nou bezwen reflekte lo kwa ki bezwen fer pour anmenn plis prosperite pli lwen ki 2025, pa selman pour pei, me pour pep Seselwa. In dir ki 2025 i sa lannen ki voter pou deside lo lavenir ekonomik, sosyal ek devlopman politik pei. I senserman swete ki dimoun pou fer sa bon swa pour lazistis, lape, enklizivite ek larmoni, e enn kot dimoun pou o sant devlopman. Parti US pe swete vwar en Sesel pour bokou dimoun, non pa zis pour detrwa. I pe met pare pour et o servis lepep an 2025. Parti Lalyans Nasyonal Sesel i anvoy son ve salere a ker pour en nouvo lannen prosperite e zwaye pour tou Seselwa. Sa parti i swete ki 2025 i anmenn lespwar renouvle e bann zour pli kler pour tou, espesyalman pour bann ki pe fer fas avek difikilte pandan sa lannen 2024. E pandan ki pei pe al antre dan lannen eleksyon, sa parti i demann tou dimoun pour adopte lape, linite ek tolerans pour asir stabilite pei e fer bann swa demokratik ki pou pli byen deservi lentere pei. E dan son mesaz pour nouvo lannen, Archdeacon Danny Elizabeth in fer resorti ki nouvo lannen i en loportinite pour ekri en nouvo e en zoli zistwar. In met lanfaz lo bann valer moral ki pou anmenn plis linite dan tou fanmir pei an zeneral. As we bid farewell to the old year, may God's presence fill our family and our nation with hope, peace, and love for one another. This is also the time for us as a nation to take stock of our moral and spiritual values and build upon our civility, tolerance, respect, and human interactions. Let us resolve our disagreements and divisions through peaceful, harmonious negotiations and compromise, maintaining healthy relationships above issues that can divide us. SEAFCO is also mindful of immigrants and those who come from other countries to seek for work and make their homes in this land. May God help them and help us to overcome the difficulties of custom, language, and ethnic group. May we surround them with understanding and goodwill. We all form part of the human race. As there will be presidential and National Assembly election this year, SEAFCO prays that every political party promotes a culture of respect and an appreciation of our diversity. Pour lezot size, pandan sezon lapli, Minister Lasante pe ankouraz piblik pour pran serten prekosyon, sirtou konsernan bann maladi ki transmet par moustik, tel ki Zika, chikungunya e osi dengue. Sentonm sa trwa maladi similer, me avek en pti pe diferans an term lefe ki zot annan lo imen. La ki nou'n antre dan sezon lapli, i annan en konsern lo bann maladi ki ganny transmet par moustik, tel ki dengue, chikungunya e Zika. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, i dir ki bann sentonm ki prezante i plizoumwen similer, me avek bann pti diferans. I osi azoute ki par ler dimoun pa ganny okenn sentonm, malgre ki zot in ganny enfekte. Laplipar dimoun pa ganny sentonm. Laplipar dimoun, i pa menm santi zot in ganny enfekte. Me selman annan en pe ki ganny bann sentonm. E sentonm ki komen, i lafyev, lekor fermal, latet fermal, e pour dengue, ou ganny douler deryer ou lizye. Nou apel li retroorbital pain, ou a dir ou lizye i sorti. Pour chikungunya, ou bann zwen i fermal an kantite. Sirtou bann zwen lanmen ek seviy. E bann dimoun ki'n gannyen avan, ou rapel ti annan outbreak 2006, apre sa, me i pa'n zanmen disparet li. I toultan annan en pe ki pe sirkile. E pour Zika li, ou ganny bann lafyev, lekor fermal, zwen fermal, me selman i fer ou lizye rouz osi tou. I fer sa ki nou apel conjunctivitis, lenflamasyon dan ou lining lizye. So, sa i bann sentonm ki komen. E enportan ki dimoun i pran mezir prekosyon pour anpese ki moustik i viv otour zot lakour, landrwa travay, kot zot fofile. E bann metod prevansyon i senp. Setadir pour tir bann resipyan ki moustik pe viv ladan. Sa bann maladi pa vreman annan en tretman spesifik, me i ganny trete dapre bann sentonm. Son tretman i sentomatik, setadir ou tret lafyev, ou kontrol bann douler avek pilil douler e repo, bokou fluids. Selman fodre fer en word of caution, pour dengue, fodre ou pa pran pilil ki anti-enflamatwar. Par egzanp, Brufen, naproxen, Indocid, akoz dengue, ou ganny son tip, i annan kat tip li. Anmezir ou ganny plis tip, ou sans pour ganny senyman, general bleeding, ki koz hemorrhagic shock, nou apel li dengue shock syndrome, i ogmante. In deza arive isi, nou'n ganny enn de dimoun ki'n ganny sa bann, dan sa staz. So, si ou pe pran anti-inflammatory, i annan bann anti-clotting effect, donk anpes ou disan kaye. E lefet ki ou annan sa tandans ganny disan pa kaye, si ou pran sa bann anti-inflammatory, i kapab agrav ou sitiasyon. So, si ou pe sispekte ou annan dengue, nou annan tes rapid pour dengue dan bann health centers, menm dan prive i annan, fer en tes pour gete avan ki ou pran anti-inflammatory. So, paracetamol i sifi pour kontrol tou plipar douler, me selman si ou annan bann joint pain, avan ki ou pran anti-inflammatory, tyeke si i pa dengue ki ou'n gannyen. Ti annan soupsyon ki pli boner sa lannen ti annan bann ka Zika dan pei, me i annan posibilite i pe propaze depi lannen pase, me a en nivo ase ba ki Minister Lasante pa'n detekte dan laboratwar. Erezman, napa personn ki'n admit avek okenn sa bann maladi. I annan asosyasyon ant lenfeksyon Zika dan bann madanm ansent avek sa ki nou apel microcephaly, setadir bann pti bebe i ne avek en pti latet, e i kapab afekte ou bann nerv, i fer myelitis, en. E sa in ganny dokimante dan Sid Lanmerik, e i pa vedir ki tou madanm ansent, si zot ganny enfekte, zot pou ganny baba avek sa bann konplikasyon. Apre osi, i annan asosyasyon, zot dir ki i annan serten landrwa kot i annan dimoun ki ganny Guillain-Barré syndrome. Sa i en maladi ki afekte nerv ankor, ki koz en pe paralisis depi lipye an montan, i progrese gradyelman. Selman apre i kapab i ale lo li menm. Sa viris i evantyelman sorti dan lekor, sel keksoz ki reste se bann antikor. Zika pa ankor annan en vaksen, me dengue e chikungunya i annan, me isi Sesel pa ankor neseser pour annan en tel kalite vaksen. Antretan, pandan sa moman festivite, Dokter Jude Gedeon pe ankouraz dimoun pour pran tou prekosyon neseser ler zot pe konsonm lalkol e osi angaz zot dan nenport ki lezot aktivite. Mon ti a kontan dir tou dimoun en bonn ane, fini li byen, konmans li byen, pa bezwen servi okenn keksoz an ekse, e sa i enkli manze, lalkol, e osi bann pratik seksyel. I annan pa mal maladi transmet par seks. Par egzanp, nou annan osi boner sa lannen, i annan sifilis, e lezot maladi transmet par seks ki'n monte. Mon konnen lezot dimoun anba lenfliyans, zot tant pour angaz zot avek bann behavior ki riske. En. Dezyenmman, driving anba lenfliyans lalkol oubyen lezot sibstans i danzere. Sef Lafors Defans Brigadye Michael Rosette in ganny promosyon pour vin Mazor Zeneral e son kontra konman Sef Lafors Defans in osi ganny renouvle pour ankor 2 an. Sa promosyon ti ganny anonse pandan en seremoni ki ti fer State House kot bann lezot promosyon e osi revizyon dan striktir Lafors Defans in osi ganny anonse. Kolonel Jean Attala, ki ti Sef Deta Mazor dan Lafors Defans Sesel, in ganny promosyon pour vin Brigadye Zeneral e i aprezan okip en nouvo pozisyon ki'n ganny kree dan Lafors Defans, e sa i Depite Sef Lafors Defans. Son kontra i pour 2 an. Sa lanons ti ganny fer pandan seremoni bann promosyon dan Lafors Defans ki abitye fer lafen lannen State House. Apard dirizan e lezot o zofisye tou le trwa brans gouvernman ki ti asiste sa seremoni, ti osi annan Premyer Dam Linda Ramkalawan, manm Konsey Ladefans e fanmir bann zofisye Lafors Defans ki ti pe ganny bann nouvo ran dan larme. Sa ti enkli Sef Lafors Defans, Brigadye Michael Rosette, ki aprezan Mazor Zeneral, e son kontra konman Sef Lafors Defans in osi ganny renouvle pour ankor 2 an. Dernyerman, letan mwan mon ti ganny apwente Sef Lafors Defans, ti napa en dimoun ki ti ganny apwente konman Depite Sef Lafors Defans. Alors, ozordi, avek kantite travay, responsabilite ki Sef Lafors Defans i annan, sirtou bann enteraksyon avek nou bann pei vwazen, avek nou bann lezot pei ki dan koalisyon avek nou, si oule ki travay ansanm, tre pros avek nou, nou vwar i nesesit ki annan en Depite Lafors Defans. Chief of Staff i deza la, li plizoumwen i dan headquarters, i responsab, si oule, headquarters pour administre Lafors Defans. Tou bann keksoz administrasyon i pas par li. Pandan sa seremoni State House, plizyer lezot zofisye Lafors Defans in osi ganny bann nouvo ran e rol dan larme. Nouvo Sef Deta Mazor Lafors Defans i aprezan Kolonel Michael Hollanda. Senk zofisye in ganny promosyon pour vin lo ran Mazor. Trwa lo ran Kaptenn e de in sorti dezyenm Lyetnan pour vin Lyetnan. Kat kadet ki'n swiv formasyon neseser Lenn, zot aprezan bann dezyenm Lyetnan. Komandan Sef Lafors Defans, Prezidan Wavel Ramkalawan, i dir ki sa bann promosyon i baze lo konpetans e ki revizyon dan striktir Lafors Defans i tonm dan kad plan pour kontinyelman moderniz Lafors Defans pei. I pa kestyon grander nou Lafors Defans, me sa bann sanzman ki'n arive, kot ozordi nou annan en zeneral, General Rosette, konman the Head of Defence Forces, se prensipalman letan, ou konnen, letan i reprezant Sesel, akoz militer i baze lo ran. Malgre ki son kapasite, malgre ki rekognisyon ki Lafors Defans i gannyen, me ran dan militer i tre enportan. Alors, nou'n donn sa ran nou Sef Lafors Defans, pour ki letan i pou al deor, letan i pou reprezant Sesel, i ava ganny son plas apropriye, sa plas ki i merite parmi bann lezot sef dan bann diferan lafors. Tou sa bann nouvo lapwentman i pran lefe depi ozordi. E Sef Lafors Defans, Mazor Zeneral Michael Rosette, in dir ki en lanket in konmanse swivan portre ki pe sirkile lo medya sosyal kot en zonm in met liniform larme e in tir portre avek en fizi. E Mazor Zeneral Rosette i dir ki sa zonm pa en zofisye Lafors Defans, me plito en sivilyen. Ler nou'n vwar sa aparet, deswit nou'n kontakte lapolis e ansanm, konzwentman avek lapolis, nou pe fer en lanket lo sa ensidan. Plizoumwen, nou annan en lide apepre ki'n pase pour sa dimoun kapab ganny akse e fer sa avek en fizi e fer sa bann portre. Me lanket i ava determinen egzakteman ki'n pase e konman sa dimoun in kapab ganny sa bann portre avek en fizi. Le 3 Zanvye 2025 pa en konze piblik, Prezidan Wavel Ramkalawan ti eksplike yer akoz ki le 3 pa en konze piblik. Prezidan ti anfet pe koz dan konferans lapres kot i ti anonse ki Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e osi Komers, Naadir Hassan, pe sorti dan son pozisyon konman minis lafen Zanvye e ki responsabilite sa minister pou tonm anba Vis Prezidan Ahmed Afif. Tou dimoun, annou pas en bon lannen 2025. Malerezman, le 3 i pa pou en konze piblik. I pou en zour kot bann diferan landrwa travay i ganny demande pour zot egzers fleksibilite pour zot kapab donn en early release pour tou bann travayer. E petet la mon ava zis dir ki enn bann rezon akoz i pa en konze piblik, se parski sekter prive in eksprim sa bokou. Parski dan sekter prive, letan bann travayer i vini, e menm dan gouvernman osi tou, zot bezwen ganny peye parey en konze piblik, alors i anmenn bokou depans lo zot e ki afekte zot bidze, me selman zot kapab egzerse. La mon demann tou bann landrwa travay, e la mon kapab dir State House, mon'n fini dir avek tou bann travayer ki pou dir le 3, zot pou ganny large pli boner posib, pour ki le 6, letan zot ava retournen, zot ava pli anform. Biro Meteorolozi i anonse ki tanto e demen pou fer botan, sa i anfet tonm tre byen, la ki en gran lafoul i ekspekte desann dan lavil Victoria pour reveyon. Pou annan de landrwa kot pou annan countdown pour akey nouvo lannen 2025. Premye landrwa i anfas biro servis lapos, kot plizyer artis renonmen pou performen ziska 2 zer bomaten. Organizater Basile Bouchereau in dir ki sa levennman in finanse par en sponsor prive. E dezyenm landrwa lo car park Stad Popiler, e laba se Tam Tam Events ki pe organiz selebrasyon reveyon. Propriyeter Tam Tam Events, Vina Fanny, in promet en sware ranpli avek divertisman. I large a sa landrwa, bann dimoun ki annan bokou lenerzi pour donnen Julia, bokou zot kapab ofer lo stage. Zot a pas playback. Apre, mon dir mersi group Reloaded, i en zenn group kot i pe monte, nou pa pou kapab bare, se zot ki pou sa band ki pou take over, pour fer tou nou countdown, tou sa. I annan en zenn fiy ki sante ladan tou, ek en zoli lavwa, i pou ladan. Ler apre sa zenn i fini, la nou pou annan artis etabli, kot nou pou war Johnny Juliet, Beno, e i fini avek Joseph Sino, avek Tsunami. Ki pli bon not ki sa? Kot Lorloz, i sa landrwa kot street party ti komanse, mon krwar. I dan semen. E nou pou fer li kot Lorloz, nou pou fer nou countdown avek Lorloz. E nou annan artis tel ki Ambitious, Philippe Toussaint, John Witts, Ben Saturn, Michel Marengo, bann artis ki sant sanson, ki kas anba menm, mon tim ki'n fer 3 lannen. Nou pou la, parey tou lezot lannen ek zot. Kominote edikater ek ekriven Sesel i dan latristes swivan lanmor Colette Giot apre en long maladi. Madanm Giot ti annan 88 an. Colette ti sorti Labelzik, kot i ti en edikater zanfan avek dezabilite. I ti vizit Sesel pour premye fwa an 1978. I ti tonm amoure avek labote nou bann zil e anmenmtan enterese avek travay lekol pour zanfan kot lekol eksepsyonnel. I ti deside viv isi Sesel e ede pour promot Kreol konman lalang maternel laplipar zanfan Seselwa. Apard ede prodwi leksik ek diksyonner, in osi ekri liv an Kreol pour bann zanfan, parmi i Pei Anba Lanmer. Sa i en zistwar kat zanmi, en zourit ki ti annan zis set lapat, en torti san lakok, en omar ki ti annan kat mordan olye de, e osi en kakatwa san labek. E sa kat zannimo ti ganny rezete akoz zot diferans avek lezot, me ansanm zot ti realize ki zot annan en abilite e en rol pour zwe dan lakominote. Colette Giot ti osi ekri sa liv an Kreol pour bann zanfan kot lekol pour zanfan eksepsyonnel, e apre sa i ti ganny tradwi dan 28 lalang e anmenmtan lalang Bray. Mais en tous les cas, moi, mon bien rapel, mon première visite à l'école exceptionnelle, mon ti an angle. E mon ti vwar laplipar zanfan pa enterese avek. E se la zot ti aksepte mon propozisyon pour koz lalang maternel avek zot. Et ça a bouleversé beaucoup de choses, je crois. Parce que alors, j'en ai beaucoup parlé avec Daniel de Saint-Geours, et c'est là qu'on a fait la première réforme, de mettre le créole dans les écoles. À cause, justement, c'est important pour que tout puisse comprendre ce qui se passe. Imagine s'il n'y avait pas la télévision à l'époque, les parents qui ne parlaient pas anglais et pas de livre à la maison. Qu'est-ce qu'ils pouvaient faire à l'école ? Encore plus s'ils étaient handicapés. Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy en mesaz kondoleans pour Prezidan Ameriken swivan lanmor resan ansyen Prezidan Jimmy Carter. Dan son mesaz, Prezidan Ramkalawan in dir ki ansyen Prezidan Carter ti en zonm remarkab ki'n zwe en rol pivotal pour konstri Lanmerik dan sa nasyon ki i ete ozordi. I azoute ki son leritaz in enspir bann zenerasyon a lavenir e ki son fanmir e zanmi i trouv rekonfor e lafors dan sa kantite kalite ki'n arive akonpli. E Prezidan Ramkalawan in osi anvoy mesaz kondoleans pour Prezidan Azerbaijan, Ilham Aliyev, apre ki en avyon Azerbaijan Airlines ti kraze e touy 38 dimoun. Dan son mesaz, i dir ki lo lapar gouvernman ek pep Seselwa, osi byen sorti kot son non personnel, Prezidan in dir ki i anvoy son senser kondoleans pour bann fanmir ki an dey e tou bann ki'n ganny afekte par sa trazedi. E nouvel an bref ti nou dernyen size dan sa bilten pour sa le 31 Desanm. Mersi byen pour ou ki'n swiv. Pas en bonn fen sware e osi en bon reveyon e tou le meyer pour lannen 2025.